Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mitu Malumbil ba Buletin Ukas Iban 24 September 2021. Batang berita lemai tu, Pusat Falak Miri ti keterubah iya digaga di Sarawak ba Luak Esplanade Miri deka ngerandang awak ngagai rayat negeri tu belajar enggau silik agi pekara bekaul enggau astronomi. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pekara nya nyadi siti ari pengawa ke besai reti ba pengidup mensia maya hari tu. Sebab biasa nanggap pusat tu adalah pusat ilmu untuk kita mengkaji. Lebih-lebih waktu tu semuanya bergantung kepada angkasa lepas. Noto ada hubung kait dengan IT. Ilmu teknologi. Nak kita kini tu lah digital lah. Kerana ilmu digital adalah signal. Yang signal yang dihantar di dalam space. Dan juga signal tu berjalan berteraskan kepada ilmu algoritma. Dan algoritma tu adalah ilmu orang Islam lah dulu. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Pusat Falak Miri di Luak Esplanade Miri sehari tu tadi. Begunan nya palan keterubah di Sarawak nyadi endur meda anak bulan. Datuk Patinggi Abang Zohari madah, iya deka meda nembiak ke nyambung pelajar ba Palan Pelajar Tinggi IPT enggau nembiak sekula ke bukai belajarka astronomi ba palan nya. Nerang enggau silik, iya mega madah, pengawa meda anak bulan ke dikereja raban pengarap Islam maya bulan Ramadan enggau Hari Raya siti ari pekara sains. Nangga bulan nak bulan tu adalah satu daripada bidang sains yang menggambarkan bagaimana peredaran bulan, bintang, matahari dan juga planet-planet yang lain yang menjadi creation Almighty. Kita nak apa sebabnya boleh berpusing? Siapa nyuruhnya berpusing? Dan keduanya, apakah kaitan bulan dan planet lain dalam kehidupan manusia yang ada hubung kait? Dalam Quran menyebut apa yang ada di langit, di bumi dan di langit. Jadi ya yang pun belakangnya. Agi ba berita bekaul, Pusat Falak Miri digaga kena 5 September 2019 lalu tembu 13 Julai 2021 alai projek nya disuaka Opis Kereja Raya JKR ngagai Opis Mufti Negeri Sarawak JMNS lalu dipenyadi kena 13 Ogos 2021. Projek nya bekena ke ungkus 4.5 juta ringgit nengah Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-11 RMK 11 2016-2020 ti digaga dengan kerjasama JKR, Opis Nyukat Ngau Kar Malaysia JUPEM, Opis Tanah Ngau Survey JTS Sarawak, Unit Pengatur Ekonomi EPU, Opis Kepala Menteri Kelimpah Opis Bekawal Kebukai. Nitih daripada JMNS berserimbai ngau pengerami berjadi kepalannya sarito, palannya digaga ngambil ke ulih ngemanah serta ngemuntang ke pengawak pegawai ke gawak bak perkaranya. Keterubah suba, palannya dekat digaga ba stesen Tanjung Lubang Miri, tang ketegal gaya tanah ke hendak engkeman, projeknya digaga ba luar Esplanade Miri. Sehari tu tadi mega, Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari bisi berjadi projek renggat keterubah ngemanahkan Masjid At-Taqwa Miri. Masjidnya suba digaga Lembaga Amanah Kebajikan Melayu Miri kena 10 Oktober 1983 lalu tembuk 1 Ogos 1985. Ketegal anda tetapi ke tubuh mayuh, Lembaga Amanah Kebajikan Melayu Miri merambut dekat ngagak sebuah lagi masjid baru. Perkaranya dibaik ngagai Kepala Menteri Mayanya, Datuk Patinggi Haji Abdul Rahman Yaakob, lalu dikemendar digaga bersebidang tanah di Jalai Merpati. Ba tahun 1982, perambutnya belak dibantai ngagai ex-Kepala Menteri kemega tuai megai menua TYT ke dia tu, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Pengawak ngemanahkan masjidnya barenggat keterubah berengkah digaga September 2018 diberkenak ke belanja 9 juta ringgit hari Perintah Sarawak sebedau tembu ba bulan September 2020. Berita nangkan ketuk, projek ngemanah ke Jalai Kusing di Layar dipelabak ketemu bulan Disember 2021. Penembu projek nya ila deka mai pengelantang ngagai peranak Rumah Jugah enggau Rumah Aji. Projek ke digaga enggau agih belanja RM400,779 nya datai ari Sapit Kepala Menteri ke mega Adun Bukit Saban, Datuk Amar Douglas Uggah Embas dilanggur tembu dalam kandang tiga bulan berengkah 22 September 2021. Pengawa nyuaka projek ari JKR Sitak Betong ngagai kontraktor nya dikemataka pengari ari Palan Servis Adun Bukit Saban empai lama tu tadi. Maya nya kontraktor madahka diri deka nentuka projek nya digaga enggau mujur ketegal ngira pengelantang rayat dua buah rumah panjai nya. Berita diteruska enggau pengawa Adun Daro Safiee Ahmad udah datai ngabas projek ngemanahka Sungai Iran, Kampung Badong, Daro kemari. Projek nya dipinta iya lalu disetuju Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg pun bulan tu tadi. Projek rakyat yang telah diluluskan oleh Yang Amat Ketua Menteri untuk mendalam dan meluaskan Parit Iran ini untuk memberi kemudahan kepada para nelayan untuk keluar dan juga balik daripada aktiviti perikanan menangkap ikan di laut. Jadi apabila projek ini siap baru-baru ini, kita dapati ianya telah menjadi satu tumpuan orang ramai, terutamanya bagi tujuan beriadah dan berekreasi. Jadi melihat sambutan yang begitu baik dan saya telah pun berbincang dengan pihak MDMD selaku agensi pelaksana projek rakyat sebelum ini, bagaimana kita boleh menambahkan kemudahan dan juga menjadikan tempat ini satu tempat yang lebih menarik, terutamanya untuk dikunjungi oleh orang ramai. Jadi selepas itu kita dapati bahawa pihak MDMD memerlukan peruntukan tambahan lebih kurang dalam sekitar 270,000 untuk menyiapkan projek ini, dan dengan siapnya projek nanti ianya akan menjadikan tempat ini sebagai satu tempat yang menjadi tumpuan orang ramai, khususnya melihat panorama yang menarik lah. Kirang kita berada di hujung Parit Iran ni, di muara Parit Iran. Dari sini kita dapat melihat dengan jelas projek jembatan Muara Lasak, dan juga kita juga dapat berkesempatan terutama pada sebelah petangnya melihat apa kita panggil sebagai sunset lah. Safiee mega ngaraka projek tau bendar nyaup ngangkatka penatai pemisi rayat dia nyengkaum pengawa berikan enggau pengawa betanam betupi. Berita di Saribas, Adun Saribas Mohamad Razi Sitam udah datai bejalaika pengawa sereta ngabas projek pemansang ba dun nya empai lama tu tadi. Penatai iya dipunka enggau pengawa ngabas projek perengka guna ba rumah panjai di Buda Ulu enggau Buda Ili, Debak ti udah tembu. Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP nya nyengkaum pengawa ngemanahka jalai alai semua ungkus projek tu iya nya RM600,000. Nangkan ke nya, iya mega bisi ngemataka pengawa nyuaka projek ngaga prasekula baru SK Medang ke beungkus RM1 juta. Bekaul enggau projek nya, ku iya, ari sukung semua, projek ulih digaga ba endur ke engkeman agi kelimpah begunan ke sebedau tu udah balat jai. Iya mega madah taja projek nya digaga perintah besai, tang perintah Sarawak endang semampai ngemeratka pemanah perengka guna sekula ungkup nembiak negeri tu. Ba program nangkan ke nya, Mohamad Razi bisi nyuaka bantu barang pemakai ngagai peranak Rumah Gara Tindin di Belasau. Penatai iya maya nya bela disempulang skuad Prihatin Debak ti nyaup nganjung bantu ngagai peranak rumah panjai nya ke benung bejalaika atur mindah betagang diteritka PKPD. Ba berita nangkan ke tu, ketegal enda nitihka atur operasyen standard SOP, 11 iku di kompaun maya sebengkah pengawa abas ngenyit, Op Pematuhan dipejalaika ba sebuah premis di Jalai Song Kuching malam hari Tiga tu tadi. Tuai Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah madah, orang ke beempu premis nya di kompaun RM10,000 lalu sida ke bukai di kompaun RM1,500 siku. Ku iya, semua sida nya peranak menua tu ke beumur antara 35 ngagai 53 taun. Sebedau nya, raban polis betuaika ASP Will G. Ham datai dia urung pukul lapan setengah malam. Kompaun nya diletak ketegal enda nitihka atur nyaga takah enggau pangan diri. ACP Ashmon ngelalau mensia mayuh ngambika semampai nitihka SOP dikena nyeliah pengelekai COVID-19. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Mathew Malombil enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube. Dikena ngujungka Buletin lemai tu, mensia mayuh bela ditesau ngambi bagi ba Rabies Awareness Virtual Run. Kita tau nganjung nama nengah laman web www.greatevent.com nyentuk 1 Oktober tu. Hi everyone, I'm Dr. Adrian, Director of Veterinary Service Sarawak. I know we have been combating the COVID pandemic for the past 2 years. During this COVID pandemic, let us also not to forget to live a healthy lifestyle by walking and exercise. As you all know, we need to eradicate rabies as well. The difference is rabies can be prevented by vaccinating your pet against rabies and know what to do once bitten. Join us for a virtual run for rabies awareness campaign organized by Unit Komunikasi Awam Sarawak, DVS Sarawak and Ministry of Local Government from 20th September to 1st October in conjunction with the World Rabies Day 2021 on 2nd October this year. Sign up now at www.greatevent.com today.